Halò, is mise Meg Bateman, agus tha mi a' dol a bhruidhinn ribh mu àite na bàrdachd ann an Co-chomann nan Gàidheal agus carson a tha e cho sònraichte. Bheir mi dhuibh geàrr-chunntas sa Bheurla an toiseach, ach am bi fios agaibh dè seòrsa rud air am bi mi a-mach, agus an uair sin bidh e nas fhasa dhuibh, tha mi an dòchas, a bhith a' leantainn na th' agam ri ràdh. A quick synopsis in English of the points I'm going to make. I want to explain why Gaelic has such a special place in its heart for poetry. We translate the word poetry as bàrdachd in Gaelic, and I want to argue that bàrdachd and poetry aren't really the same thing, because bàrdachd means song. In Gaelic, there's no difference between song and poetry. Why should this be? Well, to trace this, I'm going to go back to the time of Julius Caesar in the 1st century BC, looking at the Gauls on the continent and how their druids had three functions: to praise and to advise and to see into the future. And with the coming of Christianity, these three roles fell to the poet. The old word in Gaelic for a poet, file, means someone who sees, someone who can see into the future. And this connection with poetry and magic, understanding what the earth needs, for example, is a strong theme running through Gaelic throughout. Well, I want to show how in the 20th century we had a new development in poetry, Nuadh-bhàrdachd, modern poetry, when Gaelic poetry came under the influence of European poetry, English poetry, and it became a vehicle for people to speak about private things and personal things, and required people to read the poems often many times over to see if they could understand them. But bàrdachd wasn't like that. Bàrdachd was a public voice. It was a voice that people could use without writing it down. Most poets couldn't write, and instead they would use stock phrases to speak quickly, often composing spontaneously. And they would speak on behalf of the people. Now, Shelley said that poets were the unacknowledged legislators of the world. I think we could make the argument in Gaelic that they weren't unacknowledged at all, that they were always looked to as people who had special insights because of their magical connections with the supernatural. Well, I hope that helps, and I will give more examples now in Gaelic. Bàrdachd, tha sin a' tighinn bhon fhacal bàrd, agus bidh sinn ag eadar-theangachadh sin gu poetry anns a' Bheurla. Ach nuair a smaoinicheas sinn air poetry anns a' Bheurla, bidh sinn a' smaoineachadh air rudeigin a tha sgrìobhte, is dòcha a dh'fheumas sinn a leughadh dhà no trì thursan mus tuig sinn na bha fa-near aig a' bhàrd. Chan ann mar sin a bha bàrdachd na Gàidhlig. Tha na h-òrain air teangaidh iomadh duine, tha a' bhàrdachd furasta a thuigsinn, tuigidh tu a' bhàrdachd anns a' spot, thèid e dìreach dhan a' chridhe. Gu tric tha na h-aon sreathan ag èirigh bho òran gu òran, tha a h-uile nighean, mar eisimpleir, mar an ròs, tha anail a h-uile nighean mar caineal, cinnamon. Cha robh na bàird a bha ri bàrdachd a' feuchainn ri bhith ag ràdh rud sam bith annasach, cha robh iad a' feuchainn ri a bhith original. Bha iad a' bruidhinn às leth nan daoine agus bha iad a' cleachdadh abairtean a bha deiseil air an teangaidh, a dh'fhaodadh iad a bhith a' cleachdadh gus rudeigin a thuigeadh daoine sa spot agus a thuigeadh iad cuideachd, a chionn 's gun robh na h-aon luachan aig a h-uile duine. Bha rannaigheachd, sin an dòigh a bha na faclan air an cur ri chèile, na còrdaidhean, the rhymes, agus a' ruitheam, bha iad gu math, math toinnte, gus am biodh na faclan a' fuireach anns an àite a bh' aca. Bha gu tric, thuirt mi nach b' urrainn dha na bàird a bhith a' sgrìobhadh. Agus mar sin, bha na h-òrain aca a' maireachdainn a chionn 's gun robh daoine eile a' cuimhneachadh orra. Bha iad a' cuimhneachadh orra a chionn 's gun robh còrdadh, rhymes, gu math toinnte ann. Is dòcha gum biodh eisimpleirean math, agus tha mi airson dà dhàn gaoil a thaghadh. Tha mi ag iarraidh fear a thoirt dhuibh le Somhairle MacIlleathain. Is dòcha am bàrd as ainmeile anns an 20mh linn, agus b' esan a thòisich Nua-Bhàrdachd Ghàidhlig. Bha esan ann an gaol nuair a bhris Cogadh Cathartha na Spàinne a-mach, agus bha e ag iarraidh dol dhan Spàinn, ach aig an aon àm bha e ag iarraidh a bhith beò, bha e ag iarraidh a bhith còmhla ris an nighean a bha seo. Ach a chionn 's nach deach e dhan Spàinn, cha robh e a' smaoineachadh gun robh airidh oirre, agus cha d' fhuair e i. 'S e suidheachadh pearsanta aige fhèin a bh' ann, agus anns a' bhàrdachd aige tha e a' feuchainn ri obrachadh a-mach dè bu chòir dha bhith air dèanamh. Is rinn e rudeigin uabhasach annasach. Rinn e coimeas eadar, mar eisimpleir, pòg na h-ìghne agus boinne fala, gach boinne fuil nan Spàinnteach a thuit às a' bhatal. Bha e a' dèanamh coimeas eadar dà rud a bha cho eu-coltach ri chèile. Rinn e coimeas eadar a' falt na cualann agus bochdainn an t-saoghail air fad. Bha e a' dèanamh coimeas eadar rudan nach urrainn dhut really a chur an coimeas a chèile. Tha an dàn seo agam, 's e Gaoil na h-Eòrpa an t-ainm a th' air. Agus leughaidh mi dìreach dà rann dheth dhuibh. Dè bhiodh pòg do bheòil uaibhrich mar is gach braon den fhuil luachmhor a thuit a bhraointean reòthte fuara nam beann Spàinnteach fo fhòirne cruadhach? Dè gach cuach dhe do chuail òirbhith ris gach bochdainn, àrc is dòrainn a thig 's a thàinig air sluagh na h-Eòrpa fo lanc nan daoine gu daois a' mhòr-shluaigh? Chan eil rud sam bith às an dàn seo a chaidh a ràdh cheana. 'S e suidheachadh buileach ùr a bh' ann, bàrd a bhith a' dèanamh coimeas eadar na faireachdainnean pearsanta aige, a bhith ann an gaol, agus an dleastanas poblach a dh'fhairich e a bhith a' sabaid an aghaidh Franco anns an Spàinn. Sin eisimpleir de nuadh-bhàrdachd Ghàidhlig, agus tha mi airson coimeas a dhèanamh leis sin le bàrdachd, pìos bàrdachd a chaidh a dhèanamh dìreach beagan bhliadhnaichean roimhe. Chaidh an dàn aig Somhairle a dhèanamh anns na tritheadan. Chaidh an dàn seo, Gruagach Òg an Uillt Bhàin, a dhèanamh anns a' bhliadhna 1928 le Dòmhnall Ailein Dhòmhnaill na Beainnich à Uibhist a Deas, nach b' urrainn dha sgrìobhadh, agus mhair an t-òran a chionn 's gun do thuig daoine e agus gun do chuimhnich daoine air. Anns an dàn seo, tha e a' dèanamh, tha e ag iarraidh air nighean a bhith ga phòsadh, agus tha e ga moladh. Tha e ag ràdh cho brèagha 's a tha i, gu bheil i mar an ròs, agus a chionn 's gu bheil an gaol aige cho mòr 's nach eil e ag iarraidh tochar leatha, chan eil e ag iarraidh airgead na cois. Leughaidh mi seo dhuibh. Chuir mi ùidh nad bhoichead, 's bha do chòmhradh leam taitneach, do dhath ghruaidh mar an ròs, às gach dòigh bha thu tlachdmhor. 'S mi nach iarradh leat stòr, nam faighinn còir ort le ceartas, tha mo ghaol ort cho mòr 's nach eil dòigh aig air seachdadh. Tha mi an dòchas gun robh sibh a' cluinntinn an rannaigheachd sin, mar a tha còrdadh eadar boichead agus còmhradh, ròs, dòigh, stòr, còir, mòr, dòigh. Agus taitneach, tlachdmhor, ceartas agus mar sin air adhart. 'S e òran a th' ann, 's a-nis chan e seinneadair a th' annam, agus mar a b' e seo a' chiad turas riamh a rinn mi video, bhithinn air ionnsachadh ciamar a dhèanainn cut a-steach gu Tobar an Dualchais. Ach dìreach ach an cluinn sibh gur e òran àlainn a th' ann, feuchaidh mi ri rann dheth a sheinn. Chuir mi ùine do bhoichead fad chòmhradh leam taitneach, do dh'fhàg ruaim mar a ròs às gach dòigh bha thu tlachdmhor. 'S mi nach iarrad leat stòr, nam faighinn còir ort le tlachdmhor. Tha mo dhùil ort cho mòr 's nach eil dòigh aice seachdadh. And then he goes on and he says something very interesting about poetry. He says, Chaidh do chliù chur an dàn 's tha do chànan aig filidh, chaidh a thogail is àrach ann am fàsaichean Uibhist. Tha e ag ràdh gu bheil a chliù, mar a bhios daoine ga meas, mar-thà air a chur, air a chlàradh aig bàird. Tha sin cho inntinneach gur e obair nam bàrd a bh' ann a bhith a' clàradh cliù no luach gach duine. Sin an seann rud a bha Caesar a-mach air nuair a thuirt e gun robh na bàird nam britheamhan. Tha mi duilich nach do sheinn mi sin nas brèagha na sin. Ach tha mi an dòchas gum faic sibh an diofar. Tha an obair aig Somhairle annasach, cha bhi duine air a leithid a leughadh cheana, tha e cho domhainn 's gum feum thu a leughadh barrachd is aon turas, agus tha a' bhàrdachd aig Dòmhnall Ailean ri tuigsinn sa spot, 's e òran a th' ann agus tha meatrach ga chumail na àite. Uill, tha mi son dol air ais gu Caesar agus dìreach bruidhinn glè luath mun dòigh a dh'fhàs an dreuchd seo aig na bàird a bhith nam fàidhean, sin daoine a chì na tha dol a thachairt, nam britheamhan a bhith toirt seachad breitheanas air daoine agus cuideachd a bhith toirt comhairle seachad, gus am bi iad a' bruidhinn às leth nan daoine seach a bhith a' bruidhinn gu pearsanta mar a bha Somhairle. Dh'ainmich mi anns a' Bheurla mar a b' e seo an dreuchd a bh' aig na draoidhean anns a' Ghall, sin Gall anns an Roinn Eòrpa, agus nuair a chaidh na draoidhean à bith agus nuair a thàinig Crìosdaidheachd a-steach, ghabh na filidh, ghabh na bàird thairis na trì feartan seo. An toiseach, 's e bàird proifeiseanta a bh' annta, chaidh am pàigheadh airson a bhith a' moladh an ceann-cinnidh, agus bha cànan sònraichte aca, bidh sinn ag ràdh Gàidhlig chlasaigeach, bha comas sgrìobhaidh aca, agus bha iad a' cumail smachd agus air a' cheann-cinnidh agus toirt comhairle dha gus am biodh an talamh toilichte leis agus gum biodh e torrach. Anns an 17mh linn, no 's dòcha beagan nas tràithe na sin, chaidh an seann siostam seo à bith agus cha robh na cinn-cinnidh tuilleadh ag iarraidh a bhith a' cumail taic ri bàird proifeiseanta. An uair sin, thuit an obair ri daoine às an t-sluagh fhèin aig nach robh sgrìobhadh, aig nach robh trèanadh 20 bliadhna ann a bhith a' sgrìobhadh no a bhith a' dèanamh bàrdachd. Agus thòisich daoine a bhith a' dèanamh bàrdachd gun a bhith ga sgrìobhadh ann an cruth òrain agus ann an Gàidhlig na h-Alba. Agus sin na th' againn chun an 20mh linn, 's dòcha fiù 's chun an latha an-diugh. Daoine a tha a' bruidhinn às leth an t-sluaigh, chan eil iad a' feuchainn a bhith annasach ann an dòigh sam bith, tha iad a' feuchainn a bhith glic. 'S dòcha gur e seo fiù 's na bha Runrig a' feuchainn ri dhèanamh, a bhith a' dèanamh òrain àlainn a bhiodh aithnichte aig a h-uile duine. So sguiridh mi an sin agus tha mi an dòchas gun toir sibh mathanas dhomh airson a bhith a' feuch, airson a bhith milleadh òran cho brèagha ri Gruagach Òg an Uillt Bhàin. Mar sin leibh.